Amir Abu Ammar Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Jan di. Rohingya koumor azadi. Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára yián fura duniyare zanai didde, añára Arkan zobinor bútore, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore toiyari loiyóre, Arkanor bútore training field banaiyóre, Arkanor bútore hár ekkán tortib, nizam, sistem banaiyóre añára Arkanor bútore tákiyóre, añára zibá niki añárare zulum goijjé, añára zaga zobinor hári loiyé, añára dase decóttu niyalai diyé, e Mog bagi terrorist zibá asé, íba loiyóre mukabela goríballa buliyóre, añárar nizam, sistem, field, añára hár ekkán ciz Arkanor zobinor bútore aijja onora sailó, training field, añárar fighter, añárar fuain Arkanor zobinottún añára fura duniyare hoi didde. Ar Bangladecor bordarot, Bangladecor saidot añárar honó training field nai, añárar honó toiyari nai. Yián fura duniyaye sailó. Añárar zudún niki, añárar ducmon zibá niki añárare zulum gorí niyalai diyé, zulum gorát asé aij foijjonto. Íba loiyóre furafuri mukammal añárar azadi, añárar zaga zobin, añára dase rait fai foijjonto añára dase lorai goríyóre zaiyum, incállah. Yar bade ahérittin añí yián Mog bagi e terrorist gurupore zanai di. Añí onorare yar age boyanor moidde hoi de asé, onora Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goittó aiba de no. Onora dase Arkan zobin hoó de yián, onora sita hóla bonibo, onora foñte foñte lac fera foribo, onora lac feraibar intezarot táikto. Añí yar age hoi di, den niki alhamdulillah, Junor 28 tarik, añára 27 tarik, endilla yar ageyó zaga zaga moidde zedún niki lac ókkol onora feraiyó, onora feraibálla uddor asé, no uddor feror. Arkan zobinor moidde zaga zaga bac ói giyói, onorar Mog bagi e terrorist ókkolor lac ókkol. Onora nize deikkó, fura duniyaye deikke. ARSA ye dase mariyóre onorar lac ókkolore keéngoríyore félai diyan, onorar lac ókkol no nizor. Ótolla añí onorare hoi dir, onora yíayo hoi dir de, onora zedún niki Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goittó aiba, zaga zaga, onora wafes no zaiba, incállah wafes zaito no diyum, biiznillah. Onora yián fúni loiyó, ar zubanottún. Onorare hár halotor moidde añára dase mariyóre zai, onora sita hóla bonibo de onora ere. Onora beri fuain, onora ma baf, saito mone hoó de óite óile, háraito mone hoó de óite óile, onora Arkan zobinor moidde lorai goittó aiyó. Añára honó halotor moidde onorare iri no diyum. Onora ahéri taim, incállah, añára fura Rohingya koum, fura 40 lak, alhamdulillah, Arkanor zobinor moidde toiyari loiyóre onorar loi lorai goríyore nizor dase rait, nizor dase azadi, nizor dase zaga zobin hár halotor moidde loiyóre zaiyum, incállah. Yián onorar fura bekkúnore hoi di de, yián cúndor gorí fúni loiyó, fura duniyare uddor.